Kenapa pagi-pagi masuk ke tempat juragan gua? Nggak tahu di sini lagi ada acara. Hei, kurang ajar! Oleh ngomong lu. Iya, kok paham. Lu budak. Kagak. Hei, juragan gua ngomong kagak banyak cerita. Bilang tradisi dimakan zaman, budaya asing bisa dibangga-banggain. Nih, masuk ke tempat juragan gue kudu yang sopan. Jangan rame-rame bikin ngagetin. Bang, sebelumnya aye mohon maaf, Bang, bila kate kedatangan aye nih, Bang, ame Bang Bilal ame orang tua beserta rombongan kurang enakin di hati saudara semuanya. Ya. Sebelumnya ucapin, Bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi abang bilang budaya asing dibangga-banggain. Dari dulu. Emang bener, Bang, dari dulu sampai sekarang yang namanya budaya asing selalu dibangga-banggain. Tapi giliran budaya kita sendiri kagak pernah dilestariin. Hah? Kalau sekiranya kedatangan aye ame Bang Bilal ame orang tua beserta rombongan bikin ngagetin, aye sekeluarga, Bang, minta dimaafin. Lu ngomong apaan? Minta dimaafin. Bang Bilal jauh-jauh datang kemari cuma minta maaf. Maksudnya ada season keduanya. Udah pengen masuk ke dalam. Iya. Bang, kata orang kampung sini kalau soal maafin soal gampang, jauh-jauh ke rawa buaya, tapi jauh ke rawa kemiri. Eh, orang kampung sini kepengen tahu, kepengen tanya, maksud dan tujuan lu rame-rame datang kemari. Emang belum dikasih tahu? Belum menjadi kontrakan. Lu ngapain? Lu jangan nyolontin nih jadi orang. Banyak nanya lu. Habisnya Mau ngapain dia ke dalam? Lu galak banget di kampung sini. Udah langsung galak. Coba tes. Dari tadi. Bener komunikasi. Bang, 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 kalau emang jauhnya rawa buaya nih, Bang, udah barang tentu jalan kebatuan. Ini ayo datang ame Bang Bilal ame orang tua ini udah barang tentu ada maksud dan tujuan. Ini Bang bilang ini apa ini tujuan? Tujuan apa yang pengen tahu? Kalau bukan lantaran si bidadari kagak bakal nantinya nih, Bang, Bang Bilal berlalu lagi. Kalau bukan lantaran lupa namanya. Ya, Kalau bukan lantaran polisi kagak bakal nantinya Bang Bilal datang ke Lantaran siapa? Polisi. Eh, di sini ada polisi banyak. Maksudnya Lu polisi siapa lu? polisi harian. Di sini tukang rias polisi lu. Tukang angkut piring polisi. Lu polisi siapa? Lu tanya bener. Maksudnya Nama aslinya, nama bapaknya, lu tanya. Nama abang jangan nganggap, Bang. Ini nyopok bukan dia nganggap. Ada bener-bener. Oh, Siapa? Umi Rotunisa. Nama bapaknya, Bang. Nah, Oh, nama bapaknya Bapak Sulaiman. Lu nanya kakeknya gua gamparin lu. Namanya lu sebutin. Aku mau di BPJS, jangan Sakit, eh. Oh deh, juragan datang kepada anak-anak juragan gue. Iya. Nih, saya lagi bagi nama juragan lu. Kagak salah dia bilang lemari, Terus? tapi rusak daun kuncinya. Eh, kagak salah juragan lu jauh-jauh kemari, tapi sayang anak juragan gue udah yang punya. Siapa yang punya? Ijal. Dengan Ubali satu rombongan. Ah. Bang Delman Mayoran. Lu jangan ngomong-ngomong ke Kang Delman. Eh, kalau lu lemari kagak ada kuncinya buru-buru, Bang. Ini bagi abang gantiin. Kalau bicara ini kok bisa udah nggak punya. Ini kalau Bang Bilal temen sampai mau ngalamin. Lu kok ngotot kan? Eh, cintanya mentok di sini. 30 kagak ada perawan. Eh, capek-capean banyak. Lu kagak nanya. Lu jangan kurang ajar. Hei, di kampung sini jangankan perawan. Iya. Nenek-nenek, bencong, lu colek burusan Ame lu. sama babanya. Eh, lu mentang-mentang main di kampung sini lu galak banget. Lu udah beres galak? Gua tahu nih yang main keluarga lu semua. Ini adek lu. Kakak pertama, kakak pertama. Anaknya tertukar. Udah sebutin syarat-syaratnya. Mau ngapain? Biar bisa duduk di pelaminan. Pengen duduk? Iya. Hei, hujan duduk datangnya musiman. Terus? Biasa datang pada bulan Asyura. Nah, kalau main juragan lu pengen duduk pelaminan, lu ke kampung sini gue jawab. Mana gua mau lihat? Eh, si jago hitam gimana? Bilangin. Oh, gua. Iya. Nang lu mau urusan gua. Ya lu kan bayar pego lu. Eh, maju. Aduh, lu jangan ngomong-ngomong, itu gua naik honor gua kan segitu. Hei, kalau lu mau tahu dalamnya rawa, lu perlu tahu yang namanya kali semanan. Ah, kalau lu mau tahu yang nama juara ini gua sedikit, gua buka permainan mulut di sini. Musik. Cukup, asma sakit banget. Enggak, yang aja lupa. Enggak, lu lupa tuh baru banyak. Dia lupa deh. Eh bang, ikan bawal bang ada di kali, abang jual terpaksa saya beli. Ah. Bintang sawan awan hitungin 1001. Berapa banyak di sini punya jagoan? Nih terpaksa centeng-centeng tuan muda yang bakal turun satu persatu. Em, Gue suruh maju bayaran gedean lu. Cepetan keluarin em. Bang aja dah lu. Bang kalau punya tanah tanamin sawi, badan belas habis pencangkul. Belum sempurna lu ngaku orang Betawi kalau belum bisa ngajar sama main pukul. Eh salah. Siapa yang maju? Eh kampret jangan diri aja lu maju sini lu. Muka gua ganteng-ganteng lu panggil kampret. Emang nama lu siapa? Kenalin. Farel. Gede. Farel bukan yang dalamnya wortel sama bihun. Pasta. Belum nyarap gua datang, kopi belum, rokok belum. Gimana sih Bang Bilal? Lu aja nih jangan jauh kebangetan. Lu ngapain rame-rame datang kemari? Eh lu dengerin baik-baik. Gua datang kemari sama Bang Bilal, gua pengen nikahin sama siapa tadi? Sama ngikut. Gua pengen nikahin sama Manisa, gua pengen dudukin di pelaminan. Oh jadi Bang Bilal mau duduk di pelaminan? Iya. Pelaminan ini gue tebang. Lu mau duduk di mana pelaminan tebang lu? Gua dudukin di karpet. Karpetnya gue yang gulung. Marbot bang, karpet gua. Gua dudukin di ubin. Ubinnya gue yang bongkar. Ya, kang bangunan. Gua masukin kamar. Bilangin sama Bang Hijau. Eh Bang Hijau. Bilangin sama Bang Bilal kalau ke kamar gue ikut. Wah, kamar duluan lu. Ayo. Eh Bang, bambu runcing ujungnya lurus. Iya. Ada kain saya lapin. Terus Terserah Bang mau berapa jurus nyari ayo sudah siapin. udah siapin jurus lu. Lu cacingan apa mau nawanin mulu? Biarin aja. Bagi kaki gue. Habisin durasi. Bang, kalau kata orang Betawi bilang roti buaya kembang kelapa. Di Betawi buat arak-arakan. Berkat ilmu saya nggak seberapa. Masalah berkayu, usus abang saya kejar berantakan. Oh jadi lu masih berkeras. Tetap gue berkeras buat Bang Bilal. Kaki jadi kepala, kepala gue jadi kaki. Kalau begitu kagak usah rame-rame bang, silaturahmi bukan pada saat lebaran. Kalau bisa setiap hari dengan penuh kesadaran. Kita berkelahi di sini kalau menang bukan jadi ukuran, yang penting kita jalin tali persaudaraan. Jadi lu mau ngajakin gue bersaudara? Kita temen aja bang, lagi Bang Bilal yang nikah lu yang repot. Lah kan gue dibayar ya. Ngomong. Jadi damai aja bang, biar enak bang, gue nggak capek. Wah, brengsek lu bohongin gua. Dan katanya lu, rumah gue di rumah gue bohongin. Kata lu, bego. Lu nggak ketawa, kaki gue udah injek monyong. Eh. Oh, bentar. Wah, lu kemarin latihan nggak pakai golok. Bayarannya gede di Bang Hilal. Bang, ini urusannya rumah sakit nih, Bang. Eh PA lu kan punya BPJS. Abang yang lawan dah bahasa Indonesia. Lu udah dateng udah jadi. Musiknya diem aja nih kurangin bayarnya nih. Gua jadiin terus dah buat Bang Bilal. Jangan lupa tambahin Bang Bilal ya. Lu turun, jangan diri doang. Kalau datang nggak usah bangun. Eh perjanjian lu pengen dong, gua tampar lu. Eh ditambahin sama Bang Bilal, tenang aja. 400. Eh bangke paus. Lu nyala-nyala gua mulu, Den. Eh, kalau gue pantangan bang, yang pertama pantang buat gue banyak bicara. Hah? Yang kedua gue kagak pengen lihat besan gue ngedumel lantaran lu ngomongnya lama. Ya. Balik. Lu yang balik. Lu omongan gue bego. Lupa. Kebangetan dah. Gua dulu ngomong baru lu. Lu ngapain begitu ini hari? Lu nyuruh gua balik. Iya. Hei, kalau katanya babe gue, pantangan gue, kalau gue keluar rumah belum berantem. Wah, jagoan juga lu. Lah, gue belum dibayar. Berantem dulu baru dibayar. Gue balik. Diem aja, gue jangan ketawa. Itu pengambil DP duluan. Nih, pegangan. Pegangin. Lu udah bikin gue emosi. Iya. Nyari lu mau apa? Eh, kok gue mana jadi? Terserah lu. Wah, ini kayak robot-robot kok. Gue nyina gue mulu. Iya benar. Terus bagaimana ini hari? Terserah lo. Oh, lu mau begitu ini hari? Iya. Lu kan tahu punya temen kagetan. Lu pelan-pelan lu juga denger. Eh bang! Dia pelan-pelan. Masa ngomong pelan-pelan? Gue kaget juga. Eh bang, kentang bukan sembarang kentang. Kentang diambil dari kuitang. Ya. Eh coba-coba lu di sini nantang, gue masukin ke kurung batang, muke lu ketutupin kutang. Oh, ini bener dong. Biarin aja. Eh pantun lu panjang. Iya. Lu lahir di kereta pasti. Iya. Eh, gue juga banyak punya pantun panjang. Bapak. Hilang bener. Hei, Kenapa? pengen dengerin pantun gue. Iya. Mendingan lu punya kebayaran baru daripada lu punya kebayaran lama. Hei, mendingan lu punya kebayaran lama Iya. daripada punya kebayaran baru. Terus, mendingan lu punya kebayaran baru Iya. daripada kebayaran lama. Terus? Mendingan lu punya kebayaran lama. Nggak jelas. Lalu lu belum habis. Ini dari sonok sini, sonok sini. Dia pengen aja bukan kan? Ini tampar-tamparan aja lu. Lu ngambek. Gua ngambek sakit bego. Coba gua 150.000 bonyok. Oh iya, gondok. Lu mau berantem gak? Lu jangan sakit gua dong mau berantem. Pulang, pulang lu. Gimana? Hei, Kenapa? Krokok kampung Seruni. Terus? Anak merah di dalam gua. Iya. Hei, di sini gua lantaran takut gak berani. Karena di sini ada mantan gua. Mana? Bego. Begitu. Iya. Eh bang, kerukut kampung Seruni. Hah? Naik mobil bak arah Cikarang. Ya. Aturan gua takut juga jadi berani. Ngeliat jagoan, badannya kayak gerobak kerang. Udah kalau begitu jangan pakai lagi. Hei! Kenapa? Nih, Iya. nih, rombongan orang mana? Orang mana bang? Orang mana aja boleh. Orang Kemayoran. Pasti pada pinter. Emang pinter. Gua pakai tisu pinteran. Kenapa? Gua suka pakai berantem nyari. Iya. Nih, gua tanya sama rombongan lu. Apaan? Binatang apa yang paling kecil sedunia? Gua semut. Ya. Salah di mana? Eh, binatang paling kecil semut, paling gede lu nemplok di pohon. Udah kalau begitu jangan pakai rame-rame bang. Eh, duit Kiko pukul tong-tong kayu cerme. Ini hari dua jago, kita tonton rame-rame. Hei, sebelum berantem, lu kenalin nama gua Rojali. Terus, kulit hitam, matanya jeli. Iya. Musuh gak pernah gua cari, tapi udah kena berantem. Nih, gua di luar yang paling lari. Kita lawan sekampung, lu mau lawan. Eh, siapa yang mukul? Lu yang pukul, gua yang tangkis. Lu nangis. Iya. Eh. Gua tahan dulu. Lu beneran laki kan? Bukan. Nih, nempel sini, nempel. Licin, licin, licin. Poin, 2 kali 200 lu gampang. Ada Bapak JS, tenang. Baca! Gigidat! Muka gua lu raup-raup. Sama gini-gini doang, Den. Bener-bener lu. Cengeng lu. Bukan masalah cengeng, lu tadi makan apa lu? Nasi lu sambel lu lauk lauk, pedas. Aduh, pedas. Ya, panas tuh, Jadi mesti dipotong. Nah, kerjaannya dah. Weh, bininya lagi hamil. Bukan masalah hamil. Kok gua jatuh lu gak pegangin sih, Eng? Cocok kalau gua digeledak. Gua buang muka lagi. Hei, mendingan lu balik satu rombongan. Usir. Usir juragan. Usir. Ongkosnya nggak mau bayar kalau diusir. Oh, gak banget. Gua pegangin jimat gua. Ribet lu berantem aja. Biar jangan pakai bercanda-bercanda depan gua. Disebutin syarat-syaratnya. Semua gimana? Lu gimana jadi? Oh, lu mau bikin runyam? Iya. Eh, buaya dalam telaga. Itu buaya bakal mati dalamnya. Lu centeng muda di depan gua tentunya jangan banyak kayak banyak laga. Sekali nginap bisa mati, bisa hilang nyawa. Bang Hulu udah datang, Bang Cerita sembunyi hitam dipasang buat jurang. Ya, mau gimana? Ini hari jangan banyak cerita, kita buktiin siapa yang bakal menang. Boleh jadi. Lu belum gosok gigi badan. Lu enak gua gojok, lu jatuh dipegangin, bego. Gua dikata sama dia monyong. Bang cukup nih, tadi juragan gue bisik-bisik soal silat buat dunia lu jago, soal ngaji buat akhirat lu bisa. Nih, juragan gue cuma pesan, mangga buka sembarang mangga, buah kini dalam alapin. Bangga buka teramat bangga, calon menantu yang kang bilang, yang juragan gue harap-harapin. Alan wasalan, buat sama satu rombongan.